kardom. Welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kelang pute subscribe iktha lapen neli page follow lang pute follow iktha. Pini abangke neli lason lo yo, mane isi sodak dak abirta nanglitum jongsi chepate dunji pulote Karbi Rap Star Season 3 pulo nanglitum chepate dun iktha. Lapen adim abangke Christian Teron Village pu adim si edition ma dopon ikpo lapen kedoponji arni abangke nanglitum lake 15 to 17 arni lo lapen nanglitum si chepate dunji ning hang pute nanglitum nok mesti me download iknon lapen lyrics abangke nanglitum nangmethang lyrics si chetok nangpo. Lyrics abangke nanglitum lake Karbi alam der pensi nanglitum chetokpon ik nangpo lapen kene lam juno abangke avedet nangpo, lasi nanglitum chepate dun iktha lapen nanglitum ning hang pen ekdom kopilo pupo, freestyle pen nanglitum lundun me, lundun longlo, nanglitum talent kedo-an nanglitum chepaklang dun melo, lasi nanglitum talent chepaklang dunji pute lasi non opportunity lo, lasi nanglitum dak Karbi Rap Star Season 3 pulo nanglitum dak chepate dun iktha lapen nanglitum aphan ta mane nong-e chepalong dunpo pusi neli ahin pen mane hirjume dolo, lasi nanglitum aphan kadokave aphan ta ladak neli ning thelo mane chepate dunpo pusi lapen registration adam abangke lake tangka sika 200 vet. Isi pachini abangke lapulo yo mane lun abangke nanglitum jirthom thik chesik nangji. Lun abangke nanglitum lake first abangke edition lapen second abangke semi final lapen last abangke final lo, la jirthom chesik nangpo nanglitum, la kaprek kaprek alun nangpo, la jirthom ta isivet alun pu abangke chokchelo, lasi an Karbi det nangpo alun abang ta. Lasi nanglitum ladak chepate dun ik hurtha lapen nong-e prize abangke poisa lapen document certificate lahai si nanglitum longpon ikpo. Lapen neli video jongsi langmesen pote like, share, comments kori iktha lapen neli video la-ansi ingtonkoklo. Kardom.